Егерде артық қимылдар жасайтын болсаң, атып тастаймын. Түсіндің ба? Қазір біз кеткенше осы лайнан отыр. Йомы, неқта полицейскілер келе жатыр ғой. Бізге қашу керек сияқты. Кеттік, кеттік, бол тез. Ана полицейский өтіп көткен секілді ғой, ол қайтадан оралуы мүмкін, сондықтан осы жерде тыныш қана отыра тұрайық. Достар, мен сіздерге қазақша кинолар түсіретін ең керемет арнаны сұнғым келіп отыр. Неге дейсіздер ма? Өткені қараңыздар. Көрінбейтін қыз дейді, лазер бой дейді, көрінбейтін бала дейді. Достар, мынадай қазақша кинолар тұрғанда Марвелдің фильмдерін не қыламыз біздер? Сондықтан давайте, достар, осы арнаға подписаться етейік, және де колокольчикті басып кетіңіздер, достар. Сәлем, қарындас деген ғой. Я понимаю, по-китайски деген. Опа, опа. Осы сияқты біздің басқа да киноларымызды көргің келсе, Мейрам киностудиясына тіркеліп, ең қызықты киноларды жіберіп алма. Болды, полицейскілердің құтылған сияқтымыз ғой. Мына жерден асықпай шыға бере ендеше. Бәрі ойдағыдай болып жатыр әзірге. Все, братан, қазір мен сені мәтке апаратын боламын. Давай, бауырым, абайлап жүр бірақ. Полицейскілер көріп қоймасын тағы да. Все, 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 жан-жаққа қарап жүру керек сол үшін. Бізге негізі мына ауылдан тездетіп кетіп қалу керек, өйткені қазір осы ауылда рейд басталуы мүмкін. Сені іздеу үшінше. Иә, сондықтан жылдамдат. Жарайды, кеттік. Газды басайық та қанса. Бауырым, содан кейін бізге мына көлікті ауыстыру керек сияқты. Полицейскілер жаттап алды ғой өйткені. Көлік ауыстыру керек дейсің ба? Емайо, братан, бұл менің көлігім еді, жақсы көретін. Жарайды, ендеше қазір бір жерге апарып тастап кете салайын көлікті, ә? Давай, давай, тездетіп ауыстыру керек. Көлік нөмірін де жаттап ал. Все, все, түсіндім. Осы жақын жерде таныстар бар едің, қазір соның көлігін уақытша ала тұрайын. Мынаны гаражға кіргізе салсын. Түсіндім, түсіндім. Осы жерде Витя деген бір класстасым тұрушы еді. Мына соның фермасы, машинесі бар. Қазір соны сұрай тұрамыз уақыт. О, көлігі тұр ғой. А Витяның өзі де тұр ғой мына жерде. Жүр сөйлесіп келейік. Хе, салам алейкум, Витя, қалайсың? Уалейкум ассалам. Как, күте тұрш, бауырым? Нерді сварклей салайын? Все, давай, давай, әңгіме жоқ қой. Хе, Джонни, қалайсың? Класта сен не болды? Неге келдің? В общем, мен тапсырма орындап жүретін, бауырым, сол көлігім розыскқа түсіп қалды. Уақытша сенікін ала тұрсам бола ма? Әкеп беремін ғой. Ақшасын да беремін, если что, керек болса. Хе, Джонни, ала берей. Ақшасы керек емес. Все, братан, ат дұшығы, содан кейін өзімнің көлігімді осы жерлерге тығып кете салайын, е? А, я, я, на, менің көлігімді алды, соның орнына қоя сал. Все, бол, түсіндім, рахмет, бауырым. Не деген масыл кар мынау, базар жоқ, бургер шот дейдін. Ойбай, мына жерден сыймай жатырмын. Ойбай, ема, семіріп кетіппін. Арықтау керек, жүгіру керек, спортпен айналысуды қайтадан бастау керек. Ал өлі, қандай дауысынау масыл карда, базар жоқ, тема екен машинасы. Қазір өзімнің мустангымды ары қарай кіргізіп қоя салайын. Былайынан шетке қарай тақап тұрып қоя салайық. Әхі, болды, полицейскілер көрмейтін шығар деп ойлаймын. Бір екі аптадан кейін алып кетемін ол мустангты. Бұны енді розыстан шешкізу керек. Симонға барсам істеп береді, енді базар жоқ, номерін ауыстыру керек деген сияқты. Жарайды, кеттік ендеше. Все, давай, бауырым, бір екі аптадан кейін келем ғой. Давай, давай. Ал, кеттік ал. Енді бізді ешкім танымау керек жа. О, йо, майымна, ох, бөлін, мә саған ау, немене бәле машина? Не деген мощный? Спортивный машина ғой негізі, жазуларынан көрініп тұр. Содан кейін, по идее, бұның машинесі алдын көтере алады жалпы, ә, көрі. Опа, опа, базар жоқ, йо, о, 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 управлениесі өте қиын, йо, ойбай, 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 мә саған. Артын сырып алдың ба? Е, құрысын, е,
Жай-жай айдайкши. Не деген мощный-мощный, мынадай мощный-мощный бірінші рет көріп тұрмын жалпы. Жоне, сонда да абайлап жүр, мен іздейтін адамдар өте көп полицейскелерден де басқа. Аха, сен түсіндім ғой. Қазір мәтке дейін апарам ғой ең басы сені. Аман есен апарып берсін болды, мен тапсырмам бітеді ғой сонымен. Давай, давай, тезде, қалаға дейін әлі біраз бар ғой енді. Иә, білем, біраз бар. Әңгіме айт онда. Менде әңгіме жоқ, өзің айт. Не айтсам болады? А, жаңағы Витя жайлы айтып берейін. Витя деген менің баяғыдан, өшім 9 жыл оқыған класстасым. Үнемі баяғыда жарысатынбыз екеміз. Жарысқан жақсы көретінбіз. Өшім жақсы достардың біріміз екеміз. Бәзір жоғы. Сол әңгімің бәрі бітті еді. Кәні, мұны поворотттан бір дрифтпен шығайықшы. Опа, ана. Йоқылы мұны. Жөне, жөндеп айдашы. Габарияға түсеміз. А, сөй, болды бірадан. Елмай. Негізі, мен жақсы айдайым көлікті. Просто мынау Витяның машинасын айдай алмай отырмын. Бір түрлі екен. Енді бұл маслкар ғой. Сол ғой, что-то бір түрлі да, е. Е, мынаған не керек өзі? Біз оған не істеп қойдық соншама? Йо-майо, не болды? Анау машина қайдан шыға келді өзі? Жоқ! Йо-майо, не болып жатыр мына жақта? Не істеп отыр? Жоқ! Енді істеймін мен, мәссаған. Ай-бай, басым ауыр отыр, не жерден бір нәрсе қылып шығайық. Братан, братан, тұр, братан. Жоқ, ебая, ана басынан атты ғой білейін. Кім ол, не ағып шыға келді, қайдан ғана шыға келді. Қалай ол бізді тауып алды екен, көлікті де ауыстырдық. Жаңа өз айтып еді. Мен іздеп жүрген адамдар көп деп, мына жерден тездетіп кетіп қалайын тағы да. Полицейскелер көріп мені алып кетер, сен өлтірдің деп. Йо-майо, оқушыларға звондадым, қазір мені алып кетеді жалпы, осы жақын жерде жүр екен. Келетін шаруа, келетін уақыты да болды, бір тапсырма орындап жүрік дей ма, бір нәрсе дейді ғой. Ойбай, не жерде тұра тұрайыншы кішкене. Жүре бермей, аяғым ауырып тұр, қолымда шығып кетті ма. Қаяқтан оқушылар, Йо-майо, қашан келеді өзі, а? Нагүм тағы да. Мына оқушылар ғой. Дану, Гүлбану, Гейлік қайдан бұларда? Салам алейкум, че там, не сүйшіндер? Салам алейкум, ассалам, че то, біз тапсырма орындап жүргеміз сол. Өзің не болды, түрің жаман көрінеді, че то, ема? Мен де тапсырма орындап жүргенмін ғой, сол мен аварияға түстім, жаңа бандиттер келіп бір нәрсе, в общем, тірлік сондай кейін айтып берем, қош айтып берем. Дану? Окей, ладно, ладно, все. Сендердің геліктерің нау сендердік ма жалпы, жоқ сияқты еді ғой бұндай машина? Жо, бір уақытша ғой, шын қазір жаққа апа жатқан едік бұны. Мені қазір бірінші не істейсіндер ау деймін, анау Мэт танисыңдар ма Мэтті? Мэтті жоқ, таныған жоқ. В общем, анау нелер бар еді ғой, контейнерлер түсіріп жатушы еді, білесің ба анау корабльден ше? Сой хабар құсасы? Все, ладно, капа. Мені жігіттер осы жерден тастай салыңдар. Все, рахмет. Если че, бір нәрсе керек болып жатса айтасыңдар ғой, жарайды ма? Аха, жақсы, ойда жөн. Ох, блин, все, давай. Енді Мэтпен сөйлесейін. О, Мэттің өзде тұр ғой. Ассалаумағалейкум, Мэт, че там қалай жағдай? Джони, уағалейкум ассалям. Тапсырма қайда? Тапсырма не орындамадың? Мэт, братан, сол проблемалар болып қалды жалпы. Жолда бізге біреулер шабуылдады енді, білмеймін енді. Шабуылдады дейсің ба? Түрмеден ана адамдарды алып қаша алмай қалдың ба сонда? Қалай ол? Жо, Мэт, короче, ол адамды алдым, қаштым, в общем, сол қашып баратқан жерден бізге қайдағы жоқ бір бандиттер ма біреулер шабуылдады. Точно полицейскелер емес бірақ. Түсінікті, Джони. Жарайды, сен онда үйіңе қайта берші, что-то түрің нашар ғой сенің. Все, давай, Мэт. Что-то Мэт жынданбады ғой. Түсініксіз, түсініксіз. Жарайды, ой, блин, что-то қолым аяғым ауырып тұр, қазір тездетіп барып, неге барып қайта салайыншы? Полицияға ма? Тексерте салайыншы аяқ қолды. Сынып мүмкін шығып та кеткен шығар. Ой, мына ит неменеге сонша өріп кетті? Жатшы болды, ұйықтап жатыр қой мына жерде. Бір ұйықтайын десек, ой. Соған қарағанда бұл ит қыдырғысы келіп тұрған сияқты. Жұрт қыдырдық байтайық. Кішкене жатып демалып алды ме? Рекс, не болды?
үре бересің, үре бересің, өзің қыдыра берсе бар. Че отам, қаяққа қара бөріп отсың, маған қара бөріп отқан жоқсың ба? Не бар мына жақта, еш нәрсе жоқ қой. Жарайды, жүр кеттік, ма, Рекс, болды, тыныштал. Жүр қыдырамыз. Қайда барсақ болады, Рекс, а? Қайда барын келіп тұр, айтшы? Най-най-най, енді машина жоқ, алыс жаққа қарай бар алмаймыз. Осы жақта, үй жақта қыдырып жүреміз. Машинаны бір аптадай алуға болмайды енді. Машинаның номерін ауыстыру керек біріншіден. Сондықтан анау, Range Rover-імді жөндеттіріп алып, соны айдай беремін ау, деймін, е? Немесе басқа көлік сатып аламын ба, енді көрерміз. Рекс, жүр, қалаға қарай барып қайтайық. Ей, болса, ей! Асық қойды ғой мынауың тегі. Жотам, Рекс, не қыңсылап жүрсің, түсінбедім а? Деп жүр ғой жота. Кешкі салқынмен қалада қыдырып айтайық. Жота күн суып бара жатыр. Енді жаз бітті. Күн суи бастайды жо. Уақыты да келді ғой күн суитын. Осымен достар, біздің видеомыз соңына жақындап келе жатыр. Егер де үлкен тапсырманың келесі бөлімін шыққан қалайтын болсаңыздар, давайте осы видеоға көп лайк басып тастайық достар. Сол кезде жылдамырақ шығаратын боламын келесі бөлімін. Содан кейін міндетті түрде арнаға тіркеліп қояйық. Астындағы қызыл подписация деген кнопканы басып өтіңіздер. Сосын өздеріңіздің керемет-керемет комментарияларыңызды жазып өтіңіздер. Келесі бөлімде не істеген қалайсыздар Джоннидің, яғни қандай тапсырмалар орындаған қалайсыздар. Соның бәрін оқып істейтін боламын. Немесе басқа видео шыққан қалайсыздар ма, Шрек деген сияқты Спанч Боб па? Соның бәрін жазып өтіңіздер, бәрін оқып көретін боламын. Лайк таямай басып өтіңіздер, арнаға тіркеліңіздер. Ал ендеше, достар, келесі кездескенше сау саламат болыңыздар. Сіздермен бірге болған Джонни және мен Нұрмұхамед, және мына тұрған Рекс деп қойып кетсең, давайте достар, келесі кездескенше сау саламат болыңыздар.